Pagi-pagi udah batuk, suara serak. Bisa jadi ini alasannya. Rokok itu bisa merusak silia. Apa itu silia? Silia itu bulu kecil yang ada di paru-paru dan tugasnya itu membersihkan kotoran. Ketika silia rusak atau lumpuh, otomatis lendir dan racun menumpuk tuh di paru-paru. Kalau sudah begitu, tubuh cuma bisa batuk untuk mendorong kotoran itu keluar. Makanya disebut batuk perokok. Lama-lama itu bisa berubah menjadi penyakit paru-paru menahun. Batuk bukan hal biasa, itu sinyal dari paru-paru. Dengarkan tubuhmu ya kalau lagi batuk, terutama bagi yang perokok. Jadi kenapa perokok sering batuk?